Jadi sada ma hatanta ate tulang. Gabe ma. Jadi songon i ma, amang pangkorus nami, santabi nangkin agak targundang hita saotik. Asa dipasahat hami tarsongon sijagaron on tu boru nami. Na dia ma boru nami? Apa asa mangarade hamu da ito da? Baen hamu jo gondang na hombar tusi. Mauliate. Ia, baen amang pande nami. Tangkap hamuna, baru ilian tu na nonda sahali. Ilian tu sahali. Pahot ma di sana no. Mangarade hamu sijalo harpeke. Liathon, liathon. I do, pasahat ma tusi. Pahot, pahot isi, i do. Hamuna. Horas. Mundur ma ho. Martanda ma inna baringin, marurat ma jabijabi. Horas ma tondi madingin, tumpahan ni ompunta mula. Emma tutu. Tu sanggar ma inna amporik, tung tu lubangna ma inna satua. Horas ma saluhutna di pinompar ni iboto nami. Di pardalandalan jadi pangomo ma nang partigatiga. Lomak inna silanjuyang, lomak so nibaboan. Horas ma saluhutna di hamu pinompar ni namboru nami. Tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan pangomoan. Dison na marpariban. Tanggo inna bibir ni hirang, tanggoan do na marpariban. Alai na marpariban on sapara sirang, ndang na tarubatan. Baen jo unang gabe sirang hami angka na marpariban di parlaho ni angkang on, i ma tu abang nami Sitorus di basa tingki on. Baen ma jo gondang na i, gondang ni parna i ma baen. tu berenami na baru jumpangku tehe. Parrambung Perak, ho do? Buka jo maskermi, asa hubereng jo bohimi. Dohot borunami. Boru, ha? Pintu Batu. Tangkas baru pajumpang dope au dohot bere on di Siantar, di parujung ngolu ni anggimuna te. Hupasu sian hami tulangmuna. Opat inna anak pinompar ni itonami on kan. Dipasahat hami ma annon pasupasu di hamu parhitean, ris ma hamu marsadasada opat halak. Songon i dohot ibotonami, beberenami, dua inna hamu ate. Bere, ris ma tong hamu marsadasada. Berarti onom ma pinompar ni ito on ris marsadasada. Sada ma i dipasahat hami parsanggoman tu pahompu sian anak. Sada ma na boi dipasahat hami annon parsanggoman ma saluhutna di pahompu sian. Gabe, gabe, tulang. Manguduti ma muse dipasahat hami ma sada nai. Santabi amangboru, sekalian ma langsung bagi hamu. Aro hamu, unang tarbalik tulang, unang tarbalik tulang. Di dia do angka inang nami nangkin, pasahat hamu, pasahat tobang. Apa muda, Bapak? Oke, maju, kembali ke tempat. Jangan terbalik, ya. Oke, kembali ke tempat, Bang. Oke, maju, maju. Jadi gorak rasa sada ma, ndang tarbilangan dope. Maju, maju ma sada dope, so marmusik asa menghemat waktu hita. Tu anak si nomor 2, tu anak si nomor 2. Pasahat tu anak si nomor 3. Manguduti ma muse pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Parsanggoman tu pahompu sian anak. Oke, balik ke tempat. Ini nangkaning boru i. Termasuk boru. Pahompu. Sai sian anak, baru masuk tu boru. Sai sian boru, masuk tu pahompu sian anak. Oke, lanjut, lanjut. Maju, maju. Boru siangkangan. Olo, boru siangkangan. Boru si nomor 2. Mangihut pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Parsanggoman. Andika, maju ke depan. Pahompu sian anak parjolo. Pahompu sian anak. Ada pahompu sian anak. Nion pahompu sian anak. Di jolo, di jolo, Andika. Maju. Maju. Pahompu sian boru. Pahompu sian boru. Balik, balik ke tempat, balik. Balik, pulang, pulang. Anggi ni lae nami. Iya. Na marhahamaranggi. Iboto ni lae nami on. Sada. Tu namboru. Ibotona. Dua. Ro dua, sannai dia. Tu namboru nami saluhutna. Sannai. Bungkus. Asa baen ma gondang olopolop, asa huolopi hami angka bere nami. Baen, baen amang, baen pande nami. pamintanta. Naeng marsomba hita tu hula-hulanta, tabaen pamintanta. I do, pamintaan, tadada puronta. Pamintanta, asa tor hot angka sombanta. Olo, jalo hamu, jalo hamu pamintaan. I do, baen ma amang pande nami. I do, tabaen sahat. Songon na las rohanta marsomba tu hula-hulanta. Asa las roha ni hula-hulanta i. I do. Tapangirang, tapangirang manopot hula-hulanta i. Asa las roha ni angka hula-hulanta i. Tulang, jambar mangihut ma na gabe sipasahaton nami. On ma jambar di hamu. Molo tung songon dia pe tulang di angka parjambaron na boi hupasahat hami, las ma rohamu. I do. Nunga, on ma nangkaning tu pamupusta Sihaloho. Binahen tu panuhatan. Baen ma amang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. I do, baen amang pandita.